Jessica Alupo ojwekiire Purezidenti Museveni nagira ngu Bisaka akaba ari omwebembezi murungi owaabaire naaheereza abaikiriza okuhuumurizibwa. Omugurusi Esitio Bisaka was a great religious leader who used his unique spiritual gifts to teach, heal, guide and care for his followers. This explains why many people joined the faith of unity. Okurabira omu muhwezi we Jessica Alupo, Purezidenti Museveni ashabire abaikiriza okwongyera kukora n'amaani nk'oku barikushomesibwa. I urge you to continue upholding the path of righteousness, hard work and good conduct which he preached. Finally, he also mobilised his followers to support government programmes that are geared towards socio-economic transformation of the people. Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka arikwebembera enyikiriza egi, asiimire Purezidenti Museveni ahabw'okwikiriza kubaho aha mukoro gw'okujaguza emyaka 95 y'amazaarwa. Okwija kwawe Kutusemeize habwokuba Purezidenti akomere omuntu omuhyaka akaba atakaijaga hanu, twasobora kuhurra tusemeriirwe muno nukwo omuntu mukuru ogu nawe asobole kumanya n'okutwara amakuru ki ebirukurubata hanu. Kandi kalikarorwaho akakwoleka okwerema okwijwire, total independence. Nahabwekyo waitu Owekitiinisa Mukuru Purezidenti, nitukusaba oikirize ekiro kinu eky'amazaarwa ag'Omukama Ruhanga Ow'obusobozi Bisaka, 11 Okwamukaaga buli mwaka kibe ekiro kikuru, Public Holiday, omu ihanga rya Uganda. Bisaka oriho hati nagira ngu yasya obukwenda 35 omu nsi yoona. Kandi omu matambiro ago nikwo kukinguraho eki twakwetsire nka Diocese. Hanu omu Nyikiriza ey'Obumu nk'oku erikuruga hanu omu Africa kandi orurimi oru nirwo Orunyoro, tukoresa ebigambo ebyaitu. Ekigambo Diocese titukikoresa, tukoresa ekigambo obukwenda. Hati obukwenda buhikire 35 omu nsi yoona. Mukama ogw'obusobozi akanjanjaba nakira kandi yatwegesa eby'enkurakurana, turi bomeezi, sente tuziine kandi nitugonza nrm yaitu nikyo ekikuru. Abakwenda nibagira ngu Ow'obusobozi Bisaka abeegyese kukora n'amaani kandi ngu eki kibahaire obugaiga, obumwe hamwe n'obusingye. Kwonka eki ndikubasiimira n'abantu ba muvumenti kandi abantu bakiriiremu kwonka hati abarogo bagyenzire nibagaruka. Bo abeebembezi nibagira ngu ekicweka eki kikaba kiri enyima munonga omu by'entunguuka beitu ediini egi ku yaizire haabaho empinduka. Itwe ebi twatiinaga mu muhanda, twatiinaga abali b'abantu, abarogo, byona byona yabikwata. So nyowe kwija hanu nkuba ni celebratinga achievement nkeyo. Hati naitwe nk'abantu oba n'abantu ab'enyikiriza ey'obumu, mwine kusomoozebwa naiwe otandike kwerora obwomeezi bwawe obw'okulibasa, obw'okuba n'osaba Ruhanga nakuha obwomeezi, omu bwomeezi bwawe what is the life in your age, what is the life in your years? Purezidenti Museveni ahaireyo miriyoni 30 kushagika emikoro y'okujaguza emyaka 95 y'Omukama Ruhanga ow'obushobozi Bisaka kandi bo abaikiriza nabo bamuhaire ebiconco nyamwingi. Omukoro gwetabirwemu abeebembezi ba gavumenti n'amadiini agandi hamwe n'abaheereza kuruga omu mahanga agandi nka DRC, Tanzania hamwe n'ahandi. Gashakwa Thomas Tumwebaze.